Shalom ras selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen kami. I bas wari Minggu, e me Minggu kerja rani i bas wari si sendah enda, ipersingeti tetap kegeluhenta uga kita nehken sipayona man Tuhan, tentuna ibabai kita arah Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari enda. I bas kami mpeseh renungen enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah ilayas pengangkanta, iberekenNa gegeh man banta, ngasup kita ndalanken KataNa enda i bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. KekelengenNdu si simpar aloken kami, ras iakuken kami la pernah kal kami kekurangen i banNdu. IperdiatekenNdu kai si iperluken kami, ras pe iberekenNdu kai si man alonken kami si tep-tep wari i bas Kam nari. Ajari kami nuriken kebenaren KataNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kam kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mari sibuka Kitab Habakuk pasal 3, iogeken kami ayat 17 seh ku bas ayat 19. Bagenda katana, "Aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia, aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas kerangen. Tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan. Erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Tuhan kap si mereken gegeh man bangku, desken nahe belkih, paguh ibahanNa perdalanku. E maka la celus nahengku aminna erdalan pe aku i bas deleng-deleng si meganjang." Cibarendam palas pengogen erpalasken renungen i bas wari Minggu enda, janah tema si ipeseh man banta kerina kekelengen kami, tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Salam mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen kami i bas Tuhan, adi ngerana kita soal perdalanen kegeluhenta kerina, pasti ritme kegeluhen, romantika kegeluhen, enda kerina pernah sidalani pasang surut kegeluhen enda. Uga kita ngenanami kegeluhenta i bas kita ndahiken dahinta, i bas kita ngaloken gegeh kesehaten daging kulanta, tentu kerina banci ngelakoken perubahan, ntah pe situasi mengubah kita. Seh maka situasi enda banci berdampak ku bas caranta berpikir, bage ka pe sikap kita, termasuk mata kinitekenta pe, enda berdampak rikutken situasi si ialami kita i bas doni enda. Tapi enda merupaken sada pengantar kegeluhenta. Sebab adina kerina bagi sura-suranta, kerina bagi ukurta, la lit corakna kegeluhen enda. Hidup itu tidak indah oleh satu warna kehidupan yang kita rasakan. Tapi kegeluhenta menjadi indah, ras pe enda erkite-kiteken bermacam-macam corak dan ragam si menanamenta nggeluh i bas doni enda. Jadi, tentuna enda menaruhken kita ku bas perikopta enda, gelah adina gulut pe ukurta, gagal kita, la bagi ukurta geluh enda, labo ka e erbahanca kita la nggejapken kiniulin Tuhan. Labo e erbahanca kinitekenta tidak bertumbuh i bas Tuhan. Tapi mari kita belajar tentang pengalaman Habakuk si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. I bas kita memahami kitab Habakuk enda, tentuna kai si iberitaken i bas kitab Habakuk enda, enda dilatarbelakangi oleh situasi politik dan ekonomi, memang i bas paksa enda cukup-cukup tidak kondusif. Sangat-sangat jatuh perekonomian. Kegeluhen bangsana lit i bas kiniseran, bage pe secara politikna kegeluhen bangsa enda itindas. Jadi situasi si bagenda rupana terjadi i bas kegeluhen bangsa Tuhan enggo ndabuh tindih erdan ka. Tentuna kecibal situasi si bagenda tidak membawa kenyamanan dari penglihatan Habakuk i bas ngenen kecibal kegeluhen bangsa Dibata i bas paksa enda. E maka kai reaksi daripada Habakuk kepada Tuhan? Enda si iturikenna emkapen lanai akapna wajar Dibata e la erdiate man bangsana. Enggo nderkuh bangsa enda, tapi Tuhan belum turun tangan menjadi penolong bagi bangsa ini. Enggo terjepit dan terpuruk ekonomi bangsa enda, tapi belum ada titik terang jalan Tuhan menjadi penolong. E maka reaksi si ilakoken Habakuk man Dibata, teridah enda uga responna man Tuhan, yaitu respon kekecewaan. Respon kekecewaan enda nuduhkensa bahwa kai seharusna si ibutuhken bangsa enda, harusnya Tuhan langsung bertindak. Intinya kal kekelengen kami kerina unek-unek ntah pe kekecewaan Habakuk, mungkin i bas pasal 1 banci sioge i bas kitab Habakuk enda. Tapi kai pe si turiken arah kekecewaan si ialami ras pe si idah Habakuk nandangi bangsa Israel, bukan berarti Tuhan tidak peduli nandangi kai si ituriken Habakuk e. Tapi tentuna setiap kejadin si reh ku tengah-tengah kegeluhenta, waktu Tuhan itu tetap nge yang terbaik, labo menurut pikirenta si terbaik. Enda me si ituriken Dibata menjawab respon daripada kekecewaan Habakuk, e me banci sioge i bas pasal 2 i bas Habakuk enda. Kai jabap Tuhan man Habakuk? Jadi arah jabapen si ibereken Dibata man Habakuk enda, intina kal mpetetap ukur Habakuk, gelah arah kehadirenna man bangsa enda, ia pe terang pengangkanna cara Tuhan bekerja, ia pe tetap ukurna ras ia pe banci mpetetap ukur kalak si deban. Enda teridah i bas jabapen Dibata nandangi kai si menjadi kekecewaan Habakuk. Enda ka, adi sibandingken ka pe i bas kitab Titus 3 ayat 12 seh ku bas ayat 14. I jenda iberitaken uga makna kegeluhen si erguna man kalak si deban. Kegeluhen si bermakna man kalak si deban, ketika kita paham yang sebenarnya itu dan kita bisa membenarkan orang lain di hadapan Tuhan. Enda me si enggo ibekali Dibata nandangi Habakuk. Seh makana i bas perikopta enda, kai respon kalak si enggo ipetetap ukurna? Kai si ilakoken kalak si enggo ipetetap Dibata ukurna, lako banci ia mpetetap ukur kalak si deban, bagi si iberitaken i bas kitab Titus pasal 3, khususna ayat 12 seh 14 ndai? I jenda teridah uga kehadiren Habakuk. Amin pe i bas ayat 17, iturikenna kerina kai si terjadi arah penglihatan matana. Cukup-cukup situasi e mberat ras cukup mberat ka kin. Kerina si ituriken i bas ayat 17 enda ndai nurikensa tidak ada lagi harapan kalau kita menggantungkan harapan terhadap apa yang kita lihat secara kasat matata. Tapi amin bage gia, Habakuk iturikenna kerina kai si terjadi nandangi kegeluhen bangsa Dibata enda. Bukan berarti situasi si sulit e lanai lit solusi i bas Tuhan. Tapi i jenda me peran serta Habakuk si enggo enda ipetetap Dibata ukurna, ibereken Dibata pengertin kepentaren si rehna i bas Dibata nari, si mengubah konsep berpikir Habakuk, si membukaken mata kiniteken Habakuk, seh maka arah kai si iberitakenna enda bukan melulu kekecewaan. Tapi kekecewaan pe lit i bas kai si iberitakenna bas pasal sebelumna, tapi kerina enda ditutup dengan satu pengharapan nggeluh i bas Tuhan. Em si ituriken i bas ayat 18. I bas ayat 18 enda ndai, teridah uga Habakuk sudah menerima janji pemulihan Tuhan. Janah i bas ayat 18, dengan iman dan harapan yang dia miliki dan dia sampaikan dan dia nyatakan di dalam hidupnya kepada Tuhan, seh maka enggo banci ia mpedauh aru ate, kebiaren, kekecewaan i bas geluhna. E maka icidahkenna enda uga maka kata pengajuk i bas ayat 18 enda. Kalak si nggeluh erpengarapen ras erkiniteken man Tuhan, la banci nggeluh dem alu kearu aten. La banci nggeluh i bas kebiaren. La banci nggeluh i bas kekecewaan. Erkite-kiteken saatnya kita akan dipulihkan Tuhan, adi kita tetap erpengarapen ras erkiniteken man Dibata. E kuncina. E maka i bas ayat 19 pe, i jenda tentuna adi enggo lit pengharapen ras kinitekenta, enggo sibenahi dirita, enggo sipeteguhi benteng pertahanenta bersama Tuhan, tentu ada satu hal yang kita nyatakan di dalam hidup kita, tandana kita tek nandangi cara Tuhan bekerja bagi diri kita. E me kap, lit pengakunta man Dibata. Adi enggo enda tangkas man ban pengelayasi Dibata e, pasti ada pengakuan yang kita sampaikan kepada Tuhan dengan harapan dan iman. E makana i bas kita memasuki minggu kerja rani enda, si pertama lebe ula nen masalah si terjadi paksa genduari. Adi sinen masalah genduari si erbahanca enda kegeluhenta ada dalam ketakutan dan kekhawatiran. Kalak si nggeluh i bas kebiaren ras kearun atena mbelin i bas ukurna, mana mungkin ermeriah ukur i bas ndalani geluh enda. Sebab katawari pe mbiar, katawari pe eraru ate, dungna kai si reh man banta, pinakit. Kita tidak percaya akan satu hal yang terjadi bagi diri kita, apalagi percaya kepada Tuhan. Tapi arah kata Dibata enda, marilah kita bagi kata tema. Tetap ermeriah ukur i bas Tuhan, amin pe kerja ranita enda dituntut partisipasinta kerina mereken si terbaik man Tuhan. Habakuk bisa mengubah paradigmanya karena dia sudah dipulihkan hati dan pikirannya. Kita pe i bas kita mereken kerja ranita i bas paksa enda, mintalah petunjuk kepada Tuhan gelah kita dipulihkan dari rasa khawatir kita, dari rasa takut dan cemas i bas kegeluhenta. Sebab kerina saatnya pemulihan Tuhan akan diberikan kepada kita. Ula kataken kenca pagi enggo enda banci kukusurken maka kubereken kerja raniku si terulin, ninta. Sekarang juga dengan iman dan kesetiaan kita kepada Tuhan, nyatakan dalam iman percaya kita, "Aku muat bagin i bas kerja raniku sekalenda. Sebab enggo leben kualoken kecukupen kegeluhenku i bas Tuhan." E maka arah kerja rani tahun enda, kupehaga ateku Dibata, arah pemereku ras i bas aku muat bagin i bas pelaksanaan kerja ranita. Adi Dibata si pehaga, leben ka kita enggo ipehaga Dibata i bas kegeluhenta. Adi kita muat bagin i bas kita palasna mereken persembahen kerja ranita arah kiniteken ras pengarapenta man baNa. Ingatlah, kita takkan pernah takut memberi kepada Tuhan. Kita takkan pernah melihat berapa banyaknya kekurangan yang kita berikan kepada Tuhan. Sebab ketika kita memberi, kita mendapat dari Tuhan. Ula mbiar, tetap ukur bagi kai si ituriken i bas kitab Habakuk ndai. E makana i bas minggu kerja rani enda, i bas kitab 3 Yohanes pasal 1 ayat 11 pe isingetken, la banci lang orat nggeluh si ituduhken kita sebagai kalak si erkiniteken, emkapen arah kehadirenta kita banci mbereken usihen man kerina manusia, termasuk i bas mbereken kerja ranita pe kita banci jadi usihen. Ula kita jungut-jungut, ula buen rasa mengeluhta. Ula kita buen jungut-jungut asang buena kita mere. Bagusan tidak jungut-jungut mbue kita mere man Tuhan, sebab enggo melala sialoken pemere Tuhan i bas kegeluhenta. Ingat dan imani apa yang kita terima dari Tuhan. E maka pelajaren kai ras persinget kai sialoken kita i bas minggu kerja rani enda? Sada lebe, tetap ermeriah ukur i bas kita iatanken Tuhan denga ikut mereken persembahen kerja ranita. Si peduaken, la gia bagi ukurta nggeluh i bas doni enda, tapi adi kita tetap ersukuten ras Tuhan, ras pe kita tetap meminta kekuatan dan pertolongan dan meminta kepintaran i bas Tuhan, masa sulit e tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan kasih Tuhan si ialoken kita i bas kegeluhenta. Ras pe si peteluken, ngasup kita kerina ras pentar ngaturken kegeluhenta. Adi kita ikut muat bagin i bas kerja ranita, banci enda si manage keuangenta. Untuk tahun enda, enda kerja raniku man Tuhan. Labo perlu kita menyenangkan apa yang kita miliki terhadap apa yang diberikan oleh dunia. Tapi banci kita menyisihkan yang terbaik bagi Tuhan, gelah banci kerina kita mereken ras muat bagin i bas pelaksanaan kerja ranita. Selamat mengikuti ibadah Minggu, selamat mengikuti kerja rani i ja pe kita ringan i bas perpulungen GBKP kekelengenta enda kerina. Tuhan Yesus si masu-masu kita, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo iorati kami. Bahan enda persinget man kami, gelah tetap ukur kami ndalanken kai si iperintahkenNdu man kami, terlebih-lebih i bas muat bagin kami, i bas pelaksanaan kerja rani i tengah-tengah runggun kami anak-anakNdu. Enda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.